afternoon, everyone. Good Good afternoon, teacher. Teacher, electricity is 1 out, so my camera is, I off my camera. Okay. So have you read the poem again at home? Yes, teacher. What did you get? What does that mean? Did you understand what this means when you read that poem? Hello, everyone. I'm asking you whether you understand the poem or not, just by reading this. Hello, teacher. No, teacher. Why not? It's written in English, right? Not in Japanese or not in Korean or not in Chinese, right? It's just written in English, so you can understand every word, right? So shall we start now? Yes. Or do I have to wait? 12, okay. No. Susan, are you there? Yes, teacher, I'm here. Okay, Midu, are you there? Yes. Pankazin, are you there? Hello. Hello. Sunny, are you there? Yes, sir. Okay. Nalinton, are you there? Hello. Hello. Okay. Then who left? Aka, Aka and Yun Chu Ang and Bagozen, right? Arrive now. So whenever you guys are late for the class in face-to-face classroom, your reason is like, I got up late and I was late because of the traffic jam. So what is your reason for being late for the online classes? What is your reason? Maybe online traffic. Maybe online traffic. Because of the electricity, because of the Wi-Fi, because of the connection problem, right? So these are the new excuses for being late for the class, right? You guys always found the excuse, right? Okay, so what's that? What's that now? Come on. Come on also didn't arrive yet, right? Okay, I'll go arrive now. About to arrive now. So only come on and then two on left, right? So yesterday I asked you guys to read this the poem and the meaning of metaphor, right? So is there any question that you want to ask me? What is metaphor? What is metaphor? What is that? Like describing something with the big words. Describing something with a Big meaning words, like having a heavy meaning in it. having meaning. Okay, not the light ones, but having meaning. Okay, so actually we compare, right?
we compare the two things. Maybe they're alike or not. We just compare the two things, right? There is a definition that a metaphor is the statement, right? And that compare two things that are not alike. So in our poem here, the sea is compared to a hungry dog, right? So just by looking at the appearance, they are not alike to each other, right? But the sea is compared with the character of the hungry dog, right? So that is how we call that is metaphoric expression of the sea. So it compared with a hungry dog. So it is writing about the characteristics of the sea and the characteristics of the hungry dog, and then they compare. So that is a metaphoric expression, okay? So it has example like an example of popular metaphor is time is money. So we always use this one, right? Time is money. So this is also a metaphoric expression. Like the statement compares time and money, and it does not literally mean that the amount of time you have equal the money that you have. So it's not literally they are not the same, but instead it means that the time is valuable resource, and also money is valuable resource, right? So that is why we compare these two things, because both are valuable in their own ways. Like time is also valuable and money is also valuable, right? So that is why time is money. So that is also metaphoric expression. And there are also other examples like the warrior have a heart of stone. I think I explained that one yesterday, right? The warrior has to be stronger and they must have tough, right? And the stone is also tough. So that is why they compare to each other. The warrior has a heart of stone, like that, right? So instead of writing the warrior have to be strong, instead of writing like that, we just use metaphoric expression. And like love is a battlefield. For example, love is a battlefield. Love The is like lover a has to war. kill each other like that, right? Like in the battlefield, sometimes they felt like animals, right? Enemies, right? So that is why sometimes we have to fight, right? So that is why love is like a battlefield too. So in the battlefield, we have to fight each other, right? So in love life too, we sometimes we have to fight with a family or with the lovers, right? Like that. So that is why love is a battlefield. So that is also metaphoric expression. And the third one is, baby, you are my sunshine. You give me light like that, right? So you are like a sunshine to me. So we just use metaphoric expression, right? To exaggerate, right? The beauty or maybe the character of his love or her love, right? So you're my sunshine. And the fourth one is Kale is a friend of the legislator. In the same way, we use a metaphoric expression, right? And the fifth one, I'm drowning in the sea of grief. So the amount, right? Here we use the amount. So there are so many water in the sea, right? So that much we have that amount of grief. So that is why we are drowning. I'm drowning in the sea of grief. So instead of saying I'm really sad, so this is more powerful, right? So sometimes to make the sentence or the feeling powerful, we use metaphoric expression. And my roommate is going through a roller coaster of emotions. So you know the roller coaster, right? So it's like that, a roller coaster of emotions. So sometimes to make the feelings or to make the situation to be powerful or to make stronger, we use metaphoric expression. So that is metaphor. So in our poem, there is a metaphoric expression of the sea. So it compared with the hungry dog. So is that clear about the metaphor? Yes, teacher, by Yes. the way, do you skip unit 1 and 2? Huh? You skip unit 1 and 2, right? Actually, unit 1 will be taught by teacher Mary. And we're not sure about unit 2 because unit 2 topic is quite boring. It is about sports. So we are just discussing whether we have to skip it or not. You guys like that, right? When we skip a chapter. Of course, we like. So teacher Mary will start tomorrow about chapter 1. It's about fire or something. So she will talk about you guys fire and I'll talk about like water. The different topic. Okay. Okay, so do you have any question about metaphor used in a poem? No. So can you give an example of a metaphor? Your own example of a metaphor. Can you? Yes. Okay, so I'll give like 2 minutes
to write your own metaphor, to create your own metaphor. Okay, so it can be about yourself, or it can be about the nature, or it can be about your pet, or anything, or anyone. You can write about these things by using a metaphor expression. Okay, so I'll give you like 2 minutes to create your own metaphor, and after that I'll ask you one by one. Okay. So you can look at these examples to get the idea. For example, for my own metaphor will be like sitting in my room this time, it's hell for me because it is too hot, like that. So that is also a metaphor expression, right? Yeah, look at Henderson. Okay, yeah, that is what I'm looking at. Is that Henderson or is that the two? I'm not sure. It's his birthday. birthday. With Henderson photo, right? Sorry, Lintuan photo, right? Yes, it is Ventura birthday. So do I have to count the attendance like Henderson is present or Lintuan is present? Lintuan, did you see that? He posted your photo. And then you should also post his photo too. What happened to these two guys, Lintuan and Henderson? Are they fighting? Like Lunjuan's birthday, so he doesn't give him a surprise. Today is Lintuan's birthday, really? Yes. Okay, so happy birthday, Lintuan. Thank you, teacher. Now you have to treat us. Or 15 Birthday. birthday. He's gonna 17 or 16, I don't know. Like I'm he's 16 already old. now. Huh? I'm 16 now. 16. I thought you were 15. Okay, so He's 15 old, birthday, right? teacher. Old. Okay, if Don't say 15 that, is don't say old, that. what am I then? Going to the graveyard or something? You're like ancient human. You said 15 is old, and how about me? Oh my God, you're so cruel to me. No. No, teacher. No, teacher, you're like you're just 3 years old, right? My age is like his double, right? So he is 16 and I am 32, so it's like double, right? So you're talking that afterlife. 15 is too old, so Afterlife, teacher. it's a grandma or something. No, teacher. Ludo is even grandpa, so you have more degrees than grandma. Oh my goodness. This thing is too old. Okay. Now I just want to cry now, no. I feel too old right now. Teacher, I feel too old too if I see like the younger couples, okay? The younger couples? Yes. What are you talking about? You're In my sister class. In my sister class. They are, teacher. The kids these days are so cringe, like cringe is. Yes. Oh my God. In my sister class, my sister is just 9 years old, right? There is, teacher. There is. Really? The young Yes. couple and Yes. 9 years old has couples? Really? Yes. That's a surprise. Oh my God. Teacher, you're too old, teacher. You're too old. Yeah, actually, O is not enough for me. You like Asian or ethnic or something. We should use another adjective for me, right? Because O is not Yes. enough for me.
agree, teacher, not enough. I'm too old. I'm too old right now. Oh my god, I can't even see. Okay, so are you guys finished creating your own metaphor? Yes. Okay, so I will start with the Buddy Boy. I'll start with the Buddy Boy. Listen, what is your own metaphoric expression? I'm still thinking about it. Huh? I'm still thinking about it. I have? Teacher, I'm still thinking. Oh, you're still thinking, so you're not ready yet, right? Yes, teacher. Okay, so I will start with Nanitong. Nanitong, are you ready? Yes. Okay, He's the can you tell backbone us? of the team. He's the backbone of the team. He is the Backbone of the team. backbone. Okay, he is the backbone of the team. Okay, so that is metaphoric expression. Well done. Okay, so you can choose next person on his own. Lutong is not ready yet, right? Henderson. Hey, Tenzin, okay. Hey, Tenzin, what is your metaphoric expression? I'm still thinking too. Still thinking. Okay, so Hey, Tenzin is not ready yet too. So now you have to pick up another one. No. No, what is your metaphor? Having a brother is like having a monkey. Having a brother is Like having a monkey at home. having a monkey. And actually, so you are not using metaphor. You are using what? You are using assembly because you use like, right? So having a younger brother is like having a monkey at home. So you are using like, right? So you are using simile, not metaphor. So if you want to change it into metaphor, having a sibling, having a younger sibling, my younger brother is a monkey. So that is metaphor. I can't say that, teacher. If I say that now, I'm a dead meat. Yeah, so that is the pure metaphor, right? But if you're using like or as, you're using simile, okay? Okay, then you Yes. can pick up another one. Next person. Susan. Susan, okay, what is your metaphoric expression? Vinita is the early bird. She got up at like 4 a.m. So she's an Oh, early yeah, bird. really? And it's an early bird, okay. I've heard that before. Okay, so it's a metaphor, right? Actually, early bird can also be an idiom sometimes, right? We can also use it as a medium. Idiom. I combine two words, metaphor and idiom, like medium. Okay, so I told you I'm too old, so I make mistakes sometimes. So Susan, you can pick up next person. Vinita, as I said. Susan. A dream is a wish your heart makes. Huh? A dream is a wish your heart makes. A dream is a wish Your heart makes. your Heart makes. heart make. What is that? What does that mean? H-E-A-R-D, heart. A heart. Okay, so a dream is a heart wish you made, like that, right? Yes. Okay, correct. So you can pick up next person's name. Núi lê lê à? Núi lê lê okay. What is your metaphoric expression, núi lê à? Núi lê, can you speak? Yeah. Okay, so what is your metaphoric expression? What is your own metaphoric expression? You haven't finished yet? Have you finished writing the meat? Núi lê lê, are you there? သမီးပြောလို့စကားပြောလို့အဆင်မပြေဘူးလားစကားပြောလို့အဆင်ပြေရင်ချက်ထဲမှာရေးပြီနော်ရလားသမီးချက်မှာဒီချက်မှာရေးပြီနော်
Okay, so Jason, can you pick up next person? Thanh Thanh Thai. Tay Thai. Okay, Tay Thai. What is your metaphor expression? And she sleep like a dragon. I don't know Kalanaka in English. That's why. Okay, she sleep Right. like a dragon. So you also use simile, not metaphor, because you are using like the nuance, right? So she is sleeping like a dragon. So like net as net သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ simile ဖြစ်သွားတယ်။အဲ့ဒါဆို metaphor နဲ့ simile ကတူတယ်လို့ပြောတာ။သင်စားတာလည်းတူတူပဲ။ဒါပေမဲ့သူကကဲတို့လို့တကဲတို့လို့ကျွန်တော်မြန်မာမှာဆိုလို့ရှိရင်ကဲတို့လို့တကဲတို့လို့အဲ့လိုမျိုးပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဥပမာအနေငါလို့ယူသလိုမျိုးပဲ English မှာလည်း like to as to ပါတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် simile ကိုပြလိုက်တာအဲ့တော့မှမယူဘဲနဲ့အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်sorry metaphor အဲ့စလုံးလေးမပါလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တင်စား metaphor ပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ metaphor နဲ့ simile နည်းနည်းလေးတော့ကိုယ်ဟုတ်ပြီနော်နှစ်ခုလုံးတော့တင်စားပြီးပြောတာပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ she sleep like a dragon so it is a simile it's not a metaphor okay for example he eats like a pig he eats like a pig so that is simile right so he is a pig is metaphor okay so Trina, you can pick up next person And Jason. Jason, okay, Jason, what is your metaphor expression? Jason, are you ready? Jason Lane? My Huh? yes, chair. I think your connection is not stable. Can you hear me? Yes, I can hear you. Chair. Yeah. Okay, teacher. My mind is a bomb that can explode at any time. My mind is a phone that can explode anytime. Okay, good one, correct. So you can pick up next one to me. Chair, who left? So many people left. Like Aga, Tutumo, Midu, Honey. And Jason? Honey, chair. Okay, Honey. Honey, can you tell us your metaphor expression? Life is a highway. Huh? Life is a highway. Okay, life is a highway. Okay. Okay, highway. Okay. So you can pick up next person to me. Aga. Aga. Okay, Aga. What is your metaphor expression? The war is the village. The war is a village. Okay. Okay, so you can pick up next person. Medu. Medu. Okay, Medu. My baby brother is a cute little teddy bear. Huh? My baby brother is a cute little teddy bear. Okay, my baby brother. Okay, thank you. So you can pick up next one to me. Come now. Huh? Come now. Come on. Okay, come on. What is your metaphor expression? Come on. No, try. I think I was late. I was late and you are not, you didn't know what we are doing, right? I know, Okay, but okay, so still thinking. listen to them. Okay, so we are talking about metaphoric expressions and they are making their own metaphoric expressions. So I think I have explained about metaphor yesterday, right? Yes. Okay, so you can listen to the others and after that you can make up your own metaphor and send it to me Viber, okay? Okay, so next, Tutumo. Yes. Okay, what is your metaphoric expression? I'm not sure, but Yes, you can tell. My little sister is like an angel. My little sister is like a Angel. angel. Yes. Oh, really? She's the only one who sees their siblings like angel, right? Okay, Sumo. Actually, your sentence is not a metaphor because you are using like.
သမီး like ကိုသုံးလိုက်တဲ့တောင်းသမီးဟာ simile ဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်ပြီနော် again အဲ့ like ကိုဖြုတ်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော် metaphor ပြင်ဖြစ်သွားမယ်ဟုတ်ပြီနော် my baby sister is an angel solution ကျွန်တော် metaphor ဟုတ်ပြီနော်အဲ့မှာကျွန်တော် like လေးထည့်လိုက်ရင် it's in simile ဟုတ်ပြီနော် simile ဖြစ်သွားလိမ့်မယ် okay so next Linton, are you ready now Yes, teacher. okay you can tell It's raining cats and dogs. it's raining cats and dogs okay actually it is idiom though okay but I'll accept that so hint us in Hello. yes what is your metaphor Nylon is a baby. huh Nylon is a baby. Nylon is a pig No. Nylon is a Nylon is a what is that So I think he said baby. Nylon is a baby really okay Nylon is a baby So why I think it's a bit too much. If I start to expose, he will start to cry. So you can tell him to stop. really so Nylon is a baby Nylon is like a baby is more appropriate right so in this sentence it is more okay to use simile Nylon is like a baby because he cries a lot whenever I tease him like that right okay the wind was a howling wolf okay do it out your one is correct so the last person will be 2000 right 2000 what is your metaphor expression to me The classroom turns into a Zoom during recess. the classroom Turns into a zoo. သမီးတန်အရင်တိုးနေတယ်ဒီချက်ဒီမှာရေးကြလို့ရအောင်နော်ချက်မှာရေးကြလိုက်နော်သမီးတန်နည်းနည်းလေးတိုးနေတော်တော်လေးတိုးနေ It's so hot it's like hell so it's like hell is a simile right it's like hell it's so hot that it's like hell the classroom turns into a zoo during recess okay turns into a zoo during recess is a metaphor okay I will accept that okay so did you, have you clear about the usage of metaphor အဲ့ဒါဆိုရှင်းပြီလေနော်ကိုယ့်ကိုယ်လည်းနဲ့သုံးသပါဆိုတော့အဲ့ဒါ simile ကိုထပ်မရှင်းအောင်နော်အဲ့ simile ရော metaphor ရောကကျွန်တော် comparison လုပ်တာဟုတ်ပြီနော် compare လုပ်တာ things နှစ်ခု compare လုပ်တာအဲ့မှာကျွန်တော် like ကို as လို့ထည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါသူ့ကိုကျွန်တော် simile လို့ခေါ်မယ် metaphor ကကြတော့အဲ့ဒါကြီးမပါလို့ရှိရင်ဒီတိုင်းပဲယူနှိုင်းမယ်ဒါနဲ့ယူပြောမယ်ဆိုကျွန်တော် metaphor လို့ခေါ်မှာပြီးတော့အဲ့ထပ်ရှင်းလိုက်မယ်နော် hyperbole လည်းတစ်ခါပြောပြနေတယ်ဟုတ်လားhyperbole ကလေအမ exaggeration အဲ့ဒါလေးမှတ်ထားရပြီ hyperbole is an exaggeration အရန်ကြီးကို exaggerate လုပ်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဲ့ဒါ hyperbole လို့ခေါ်တယ်ထားပါတော့ခုနလိုမျိုးပေါ့ my girlfriend is so beautiful that I even think of her as an angel sometimes ဟုတ်ပြီနော်နောက်သမီးလိုမျိုးကိုထားပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါဆို suggestion ကျွန်တော်အဲ့ hyperbole ပါတကယ်ကအဲ့လောက်ကြီးမလားဟုတ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါအလွန်ကျူးရေးဖွက်လိုက်တာဟုတ်တယ်နော်အဲ့လိုဟာကိုကျွန်တော် hyperbole လို့ခေါ်တာ example sentence အဲ့မှာ okay I have told you a million times to wash the dishes a million times actually he may tell you like 3 or 4 times but he exaggerated like a million times I told you like a million times actually he didn't say you in a million times right they can't say right we can say like a million times but we exaggerated 3 or 4 times so that's all but what about when we talk about that we didn't do I told you that 3 or 4 times right? I told you like a million times right so that is kind of an exaggeration so that is hyperbole right and there is also an example of hyperbole is I would die for you like I would die for you actually we don't die for anyone right but we say like I would die for you that is kind of an exaggeration right so that is why it is also hyperbole so, and you're so slender that the wind can carry you away actually even though how thin you are the wind can carry you right but at that time we want to exaggerate how slim you are or how thin you are so at that time you can say you're so slim that the wind can carry you away so that is kind of like exaggeration so that is also hyperbole right the afternoon is so bright that the sun would have to wear sunglasses so actually it is too hot right so
That is why the sun itself can have to wear the sunglasses. So that is kind of exaggeration too. So that is an hyperbole. And you snore like a freight train. Actually, your snore is very loud, right? What the information that we want to give is your snore is very loud. So at that time, we give some exaggeration on that, like a train. Actually, nobody can snore like a train, right? But it is too loud that everyone can think a train is going or something like that, right? So that is exaggeration. So whenever there is an exaggeration, there is an hyperbole. Got it? မြန်မာမှာကျတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒါပါလေအသိတရားဝတ္တိအနေပါလို့ခေါ်တယ်အသိတရားဝတ္တိကကျွန်တော်အလွန်အကျူးရေးဖွဲ့တာကိုခေါ်ဆိုတာနော်အလွန်အကျူးတစ်ခုခုတစ်စုံတစ်ရာအလွန်အကျူးရေးဖွဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် hyperbole လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီနော်မြန်မာလို့ဆိုရင်အသိတရားဝတ္တိအနေပါဟုတ်ပြီနော်ကြားမလား Okay. Yes. Yes. So that is hyperbole. So next is personification. Okay, I have explained about personification. What is that? There's a question doing now personification. Blue call it personification by that. What is that? Hello, what is that? What is personification? I have explained you once. Personification is the attribution of human characteristics. Okay, just read out the definition. How smart you are, Aga. How smart. It is quite simple. We give the human qualities to the non-human beings. So that is personification, right? So we'll give the human qualities to the animal or to the non-living things or non-living objects. So that is personification. Like I said, the flowers are dancing. Remember? The flowers are dancing. Actually, the flower can dance, right? They're not even living things, right? So actually, the flowers are soaring in the wind, right? So, but we just want to use the word device that we are talking like the flowers are dancing, all the dancing flowers. So that is a kind of personification, right? And there are examples like the sun greet me when I woke up in the morning. Actually, you see the sun, right? You see the sun when you wake up in the morning. So that is quite simple, but we just want to be poetic like that. So the sun greet me. So greeting is something that only human can do, right? Someone greet me like that. So the sun can greet you actually because it is a non-living thing, right? So but we imagine that is a human being. So we give the quality of greeting to the sun. So that is the sun greet me is personification, right? And there are other examples like April is the cutest, cruelest month of the year. The cruelest, that is also the quality of human being, right? And the radio stare at me. The radio stare at me. So staring is something that only human can do, right? That the radio can even look at you, right? But we give the quality of staring to the radio, which is a non-living thing. So that is personification, okay? And the cow breaks scream. Okay, actually it makes a loud noise, but we use scream, the quality of human beings. So we give the quality of screaming to the cow break, which is a non-living thing. So other times that is personification. The car starts with a groaning complaint. So the car complaint actually, right? It makes a strange noises like that, but we write groaning complaint. So that is the human quality. So that is personification. So did you clear about personification? Yes, teacher. Everyone. Yes. Yes. And there is another figurative language is synecdoche. Okay, synecdoche. What is that synecdoche? Synecdoche is a type of figurative language that is one part to refer the whole thing, or the whole to refer to the part. So if I want to make it clear, I will just explain the examples like bread can be used to refer to food in general or money. So that is why we sometimes got a breadwinner, right? Breadwinner, actually the one who have to make money, right? So that is bread is everything that we can eat. So at that time, we call it synecdoche. So a partလေးတစ်ခုလေးကို refer လုပ်လာတာပြောတယ်။ဒီမှာဆိုတော့ bread ဟုတ်ပြီနော်။ပေါင်မုံလို့ပြောရင်ပေါင်မုံတစ်ခုတော့ရင်းတော့မဟုတ်ဘူး။အစားအသောက်အကုန်လုံးရင်းတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အဲ့ဒီနေရာမှာဆိုတော့ bread ဒီ synecdoche အနေနဲ့သုံးထားတာ။ဟုတ်ပြီနော်။ဆိုတော့ literal meaning ပေါင်မုံလို့ယူရတယ်မဟုတ်ဘဲနဲ့ food ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့သွားတာ။ Bread means food here.
ဟုတ်ပြီနော်အဲ့မှာ food ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့သုံးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော် synonymy လို့ပြောတယ်။နော်ရမလားရှင်။ ရပါမယ် Okay အဲ့တော့တစ်ခါကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကအဲ့ဟာကို synonymy ကိုနောက်ပြီးကြတော့နောက်ထပ်ပြောရတာအောက်မှာ metonymy လို့ရှိသေးတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါချက်ပြီးမှရှင်းပြမယ်အဲ့တော့လောလောဆယ်တော့ synonymy ကို part of a character ရှင် part of the definition ကိုမှတ်ထားရအောင်နော် uses part to refer the whole or ဒါမှမဟုတ်ရှင် the whole to refer the part ဒါဒီမှတ်ထားရအောင်နော် Okay now onomatopoeiaကြတော့ sound device တွေပါလာရင်အဲ့ဒါကို onomatopoeia လို့ခေါ်တယ်။ကြပြထဲမှာထားပါတော့ organ လိုဟာမျိုးထည့်ထားရတယ်ဘာညာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော် onomatopoeia လို့ခေါ်တယ်။ဒါဆိုရင် the fireplace heater hiss and crack အဲ့တော့ hiss ဆိုတာအတန်ဆိုအတန်ညွှန်းတာဟုတ်ကဲ့နော် crack ဆိုတာလည်းကျိုးသွားတဲ့အတန်ညွှန်းတာဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီဟာလေးပါလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဲ့ဟာကို onomatopoeia device ပါတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်အဲ့ကြပြထဲမှာ။ညာမှာthe track engine roars ဆိုတာကျတော့ဒီညီတန်ဆွဲလင်ကကျွန်တော်မြန်မာလိုကြားညီတန်ဆွဲလင်ကလို့ခေါ်တယ်။ပြီးတော့အတန်ကို refer လုပ်တဲ့ word တွေပါမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဲ့ဒါညီတန်ဆွဲအလင်ကလို့ခေါ်မယ်။ပြီးတော့ညီတန်ဆွဲလင်ကဆိုတော့ onomatopoeia English မှာကြား။မြန်မာလိုအလင်ကားတွေသင်ထားတဲ့လူကလည်းနည်းနည်းပုံမှန်လို့အဆင်ပြေလိမ့်မယ်နော်။အဲ့အတန်လေးပါလာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် onomatopoeia ဟုတ်ပြီနော်။ Now metonymy က part for a part အဲ့တော့ကျွန်တော်ခုန synonymy နဲ့နည်းနည်းလေးဆင်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ metonymy ကြတော့သူက symbolism နဲ့နည်းနည်းဆင်တယ် symbolism ဆိုတာကြတော့ because the pen represent the idea of writing အဲ့တော့ခိုင်ကြရှိတော့ pen လို့သုံးလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ pen ဒီ pen ဆိုတဲ့ ball pen ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုကိုစားမပြုဘဲနဲ့ writing ဟုတ်ပြီနော်ကလောင်ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်ကိုစားပြုပြီးတော့သုံးတာဟုတ်ပြီနော် the pen is mightier than sword အဲ့ဒီမှာ pen ဆိုတော့ ball pen ပြောမှာမဟုတ် ball pen ကဘာထက်ကိုထက်တယ်လို့ပြောမှာမဟုတ်ဘူးကလောင်သွားကဓာတ်သွားတဲ့ထက်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောတာပြန်လို့ရှိရင်ဟုတ်ပြီနော် the pen is mightier than sword ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်အဲ့ pen ဒီ metonymy နဲ့သုံးထားတာဒါမှနော်ခိုင်ကြရှင်ဆို crown ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ crown sound နဲ့ crown ကိုပြောတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ခိုင်ကြလို့ရှိရင် throne ဆိုတဲ့ဒီ throne ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘယ်လိုပြောမလဲဒီဘယင်ရဲ့နေရာရာသပလင်ကိုပြောတာပါအဲ့ရာသပလင်ဆိုရင်အဲ့ဒါကိုပြောတာcrown ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ crown ကောင်းပေါ်မှာဆောင်းတဲ့ crown ရဲ့အတိတ်ပဲမဟုတ်ဘဲနဲ့ the crown ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘယင်ရဲ့နေရာပေါ့အဲ့ position တစ်ခုလုံးကြီးညွှန်းတယ်။ခိုင်ကြရှင်အဲ့လိုမျိုးသုံးမှမျိုးရှိတယ်။အဲ့ဒါကိုကျွန်တော် metonymy လို့ခေါ်တယ်။ခိုင်ကြရင်လည်း symbolism လို့ခေါ်တယ်။အဲ့တော့အခုဒီထက်မှာအားလုံး figurative language figurative speech အားလုံး9မျိုးပဲပါသေးတယ်။အများကြီးထပ်ရှိသေးတယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့9မျိုးပဲပြောထားမယ်နော်။အဲ့တော့9မျိုးထဲမှာကျွန်တော်ဗာမေးပြရှိသေးတယ်။ simile metaphor hyperbole and personification, synonymy, onomatopoeia, metonymy. So is there any question for this figure of speech? No. Teacher Yes. Teacher one number 5 နဲ့မရှင်းလိုက် Number 5. Synonymy. Synonymy ဆိုတာခုနပြောရဲthe language that use one thought to refer the whole အစိတ်ပိုင်းလေးတစ်ခုကအရာအားလုံးကိုညွှန်းတယ်ခုနရှင်းသွားတာ bread နဲ့ရှင်းသွားတာဟုတ်ပြီနော် bread can be used to refer to food in general or money အဲ့တော့ bread လို့ပြောပေမဲ့ဒီနေရာမှာ bread ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကကျွန်တော် food ကိုပုံစားပြုတာ bread refers to food စားစရာတောက်စရာအကုန်လုံးကျွန်တော် refer လုပ်တာအဲ့ဒါကိုကျွန်တော် synonymy လို့ခေါ်တာဒါပေမဲ့အများသောအားဖြင့်ကျွန်တော်နောက်မှာပါမယ်ဟာ metonymy ရများတယ်ဟုတ်ပြီနော်သူတို့နှစ်ခုကလည်းနည်းနည်းဆင်တယ်လို့ပြောသွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ဟုတ်ကဲ့ ရမယ်နော် Yes So is there any question? Is there any more question? No more question teacher Till now, right? Till now there is no more question, right? So I will send this to you guys, okay? And you have to read it at home. And if you have questions, you can ask me, okay? Huh? Nalita, what did you say? I said okay. I said okay. If I can find the clear meaning of this figurative language, I will change it and I will send it to you, okay? Because there are so many definitions. Okay, so shall we move to the poem? Yes Okay.
Okay, so have you read this poem at all? No. Why are you shaking your? I asked you guys to read at home, right? So okay, so we'll read this again and we'll find out which kind of poetic devices can be found in this poem. Okay, so the sea is a hungry dog, giant and gray. So we'll look at the first stanza first. Okay, so the first stanza is the sea is a hungry dog, giant and gray, and he rolls on the beach all day with his clashing teeth and shaggy jaw. Hours upon hours he ignores the rumbling, tumbling stones and bones, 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 bones. The giant sea dog mourns, lugging his greasy paws. So which poetic devices can be found in the first stanza? What did you say? Huh? What Which did you poetic devices can be found in this first stanza? 就ပထမပိုင်းမှာကျွန်တော်ခုနပြောသွားတဲ့ figurative language ခုနှစ်မျိုးတွေကဘာတွေတွေ့နိုင်လဲဒီမှာ For example, like a hungry dog. A sea is a hungry dog. So what is that? What figurative language is that? I don't know. Metaphor. I don't remember the names. The name. I don't remember the name. Okay. So can you write? So you can write down the title. Okay. Summary. The first one is summary, metaphor. Okay. So I will wait. Wait, teacher, wait. Okay, I will wait. And now we have to read the poem, right? Yes. And we have to find out these figurative languages in the poem. Okay. So 1, simile, 2, metaphor. Finish? Yes. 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 Metaphor. And 3, hyperbole. Hyperbole. H-Y-B-E-R-B-E-R-B-O-L-E, hyperbole. And 4 is personification. Personification, personification. This is 4 and 5 is synecdoche, S-Y-N-E-C-D-O-C-H-E. Okay, 5 is synecdoche and 6 onomatopoeia. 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 I think you have to memorize the spelling. So you're gonna send the file, right? For what? Huh? For the exams, guys, it's quite clear for the exams. Gee, you're gonna ask this? Really? Of course. Yeah. Like 7 of no. Wait, altogether it's 7. Actually, it's not all. You may have like more, like 20. There are so many figurative languages. So actually, at least you have to spell in your answer sheet, right? So this figure of speech I can found out in the poem, right? So you need to spell these spelling, right? So that is why you have to memorize the spelling. Please make multiple choice. Yes, No, teacher. multiple choice is so easy. Why do I have to do No, multiple not choice? easy, teacher. I will just ask a question like, okay, analyze this poem, and that's all you have. So you have to analyze everything, and you have to write down everything for a phrase, the figure of speech, the writing Sure. sign.
That is How to- obviously you are telling us to fail the test. Nobody felt the Oral test. exams are fail. All of us are dead. Why? All of us are dead, right? But then No. the grammar is all of us are dead. Teacher, you said you are ancient, and why do you know about it? UK drama, Huh? all of us are fail. Yes, all of us are dead, right? No Teacher, fail. you said you are an ancient, and why are you knowing about this? Why do you know about this? Really? Do you really think that I am too old to know this stuff? Really? Yes. Really? Oh my god. Yes. I don't like you guys anymore. You shouldn't I say don't that to like the you teacher. anymore. But we like you so much, teacher. We are one-sided enough, teacher. Okay, so you guys love is like a, playing volleyball. You raise me up and then you put me down like that. That is your love is like that. That's the real true love, teacher. You know that? The real true love, really? Okay. So Exactly. what kind of figurative speech is like that? Your love is like, playing a volleyball, playing a basketball, right? It's volleyball or basketball. You raise Yes, and there then is put it some- down. So I think it's volleyball, right? Mhm. I don't know. I heard in social media that those kind of relationship are true love. So yes, teacher, be grateful. Okay. So the last one is metonymy, okay? Actually, it's not actually the last one, okay? There will be more figurative languages, but I'll give you 7 at first. Teacher, Yes? exam date leave your vào Exam sáng date. cho mình. Why are you guys talking about exams all the time? I even forget about the exam, Really? We don't have it? Yay! Actually the holiday is coming, right? I don't know. Okay, I will tell you guys next week or something because we still need to discuss. Teacher, please give us time to revise, if not we're Yes, of course. failing. We'll give you guys. We are not that cruel. I believe. You guys know that, right? We are not that cruel. This is Maria and I am. We are so sweet, right? Okay, so have you finished copying the title, the figurative Yes. language? Okay, Yes. so we'll move back to the poem. Okay, so for example, like the sea is a hungry dog. So which figurative speech is that? Metaphor. Metaphor, yes, that is a metaphor, right? The sea is a hungry dog. What if it's using like the sea is like a hungry dog? What figurative speech is that? Simile. Yes. But here there is no like, right? That is why the sea is a hungry dog. It's a metaphoric expression. So that is metaphor. That is why in the exercise double in test 3A is a sustained metaphor, right? Sustained metaphor. Can you explain what this means? And do you think that the device is successful like that, right? So you know what it means, right? And we will find out whether this device is successful or not, okay? So, okay, the sea is a hungry dog is a metaphor. So is there any other figurative speech that we can find out? Is there any other figurative language? To be honest, I only clear about simile, metaphor, and personification. Only the three How of them. about metaphor here? It is also quite clear. Others are I don't know clearly. You don't know But clearly. right. But I know a few, but I don't know very clearly. Okay, but this is a very fast poem that you have to analyze, right? So that is why you are confusing. But later on, don't worry, you will get more confused. I mean, you Thanks will for realize. motivating, You will teacher. realize. Okay, here, so we can tell that there is a metaphor, right? So is there any other figurative language that we can find out? So is there any personification here? Is there any simile here?
What else can you find out? There is one more figurative language that you can find out in the first stanza. Did you find it? A leaky greasy his greasy paw. Liking his greasy paw. It is the behavior of the dog, right? So it's just writing the habit of the dog, of the hungry dog. The giant sheepdog moans, like it's describing the song. Something. Yes, the song. Okay, what is the sound? Moan? Yes, moan. Correct. Moan. So that is so when a sound is shown in the poem, what figurative speech is that? What figurative speech is that? Oh no, and Huh? Onomatopoeia. Okay. Onomatopoeia. Okay. Onomatopoeia. Got it? Mourn and also rumble, right? Rumble and mourn. So these are onomatopoeia, right? Yes. Okay, I will change the color. Okay, so mourn and rambling. So these are onomatopoeia, right? So we can find out two figurative language in the first stanza, right? The first one is the blue one. The sea is a hungry dog. So the blue one is a metaphor, right? And the black ones are onomatopoeia. The two figurative speech can be found out in the first stanza. Can you spell stanza? S-T-A-N-Z. S-T-A-N-Z-A, yes, stanza. We don't call paragraph in the poem. We call stanza in poem, okay? And this represents the sound too. Bones, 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 right? So this also onomatopoeia, like rambling, bones, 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 and mourn. So these represent onomatopoeia, and the is and hungry dog is a metaphoric expression. Okay, so we'll move to the second stanza. So in the second stanza, and when the night wind roars and the moon rocks in the stormy clouds, he points to his feet and sniff, shaking his wet side over the cliff and howls and hollers long and loud. Okay, so in the second stanza, which figurative speech can we find out? Roar. Roars, yes. What figurative speech is that? Roars, yes. Roars. And howlers too, right? So they are also onomatopoeia, right? Am I right? Yes. Wow, camera 背胎女呀啦。Oh, yeah. Yeah, why? 嚟咯 ，OK，咪一人就入面咯。Oh. Okay, so in the second stanza, we can find out onomatopoeia too, right? Like roars, howls, howlers, howlers. Okay, so how about the third stanza? But on quiet days in May and June, when even the grasses on the dune play no more their reedy tune, with his head between his paws, he lies on the sandy shores, so quiet, he scarcely snores. So in the third stanza, which figurative speech can we find out? Quiet days. Obviously, onomatopoeia. Huh?
Obviously, like I think we can find onomatopoeia. Onomatopoeia. Which one is Am I onomatopoeia? pronunciation right? Huh? Am I pronouncing right? Yes, your pronunciation is right. Onomatopoeia. The onomatopoeia. Which one is onomatopoeia? Wait. Snores. Snores. Sound. Yes. Okay. Snores. Snores. Okay. What else? Is that all? Is there any more figurative language that we can find? How about play the tune? Someone is playing the tune. So what figurative language is that? Personification. Yes, personification, right? Personification, correct. So that is the quality of human beings, right? So personification, correct. So play, they are reading to so play the tune, right? So that is personification. Hello teacher Yes? သမီးခုန line ကြသွားလို့ဒီ တ တ မီး တိ ခ ယ ဏလိုင်းကြအောင်အဲတမီးဘယ်နာထိမိလိုက်လဲ ဒုတိယအပိုင်းထိပြီးသွား တတိယပိုက်ထိမိလိုက်တယ်ဆိုရင်တတိယပိုက်မှာကျတော့တတိယပိုက်မှာ small ဆိုပြီးတော့ကျတော့ဟို onomatopoeia မိတန်ဆွဲအလင်္ကာတစ်ခုရှိမယ် now play they are reading tune ဆိုတော့ play the tune ဆိုတော့ကျတော့တိတ်ဂီတာကိုတီးခတ်တာလို့ပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျတော့ဒီနေရာမှာ personification လိမ္မော်ရောင်လေးက personification အဲဒါအကြောင်းခွဲပေးထားရနော်ဟိုလုံးမှာဆိုလို့အဲ့တော့အပြာရောင်လေးကကျတော့ metaphor ဟုတ်ပြီနော်အမဲရောင်လေးအကုန်လုံးကကျတော့ဟို onomatopoeia သူကမိတန်ဆွဲအလင်္ကာတွေအများကြီးပါတော့ဆိုတော့သူနှိုင်းထားတာကလည်းဆောင်းလောင်လေးခွေးတစ်ကောင်ဖြစ်တယ် ပင်လယ်ရတဲ့အတန်းကြီးဆူညံညာဖြစ်တဲ့ဒီကကြာမှာဆို onomatopoeia အများကြီးပါတယ်နော်မိတန်ဆွဲနေကအများကြီးပါတယ် now ဒီလိမ္မော်ရောင်လေးနဲ့ဟာက personification ဒီလိုဆိုဘောပင်အရောင်လေးရှင်းလိုက်ဘောပင်အရောင်လေးနဲ့ခွဲခွဲပြီးမှတော့ဆိုနောက်တန်ချောတော့မှာအဲဒါ highlight အရောင်ခွဲလေးရှိလို့ရှင်အရောင်ခွဲလေးနဲ့ဒါတာပါဆိုတော့နောက်တန်ဘာမှမသိတော့ဘူးအဲရ metaphor lesson လေးလည်းမသိတော့ဘူး စနေတွေရမှာမသိဘူးကင်မရာပိတ်ထားတော့သူများရမယ်နော်ဟုတ် ကင်မရာဖွင့်ထားရင်ကျတော့မျက်နှာ expression ကိုမြင်ရတယ်ဆိုတော့လေဟိုရမရချက်ကြည့်လို့ရတယ်တဲ့ကင်မရာပိတ်ထားရင်ကျတော့မသိဘူးလေနော် Okay အဲ့တော့ကုန်ပြီလားယင် devices တွေကုန်သွားပြီလား Yeah, what are you asking? Like, which one? ကုန်သွားပြီလားဆိုတာ devices တွေကုန်သွားပြီလားကျွန်တော်ရှာနေတာကုန်သွားပြီလားလို့ပြောတာ but I don't know. အဲ့တော့ okay generally တော့ကျွန်တော်ကုန်သွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ကုန်သွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒါကိုခဏထားပြီးတော့မှဘာလို့သွားမလဲဆိုတော့ A ကကျွန်တော် question လေးဖြည့်ကြည့်အောင်နော်အဲ့တော့ can you explain what this mean အဲ့တော့ subject metaphor လို့သုံးထားတယ်အဲ့တော့ can you explain what this mean ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုရှင်းပြနိုင်မှာဆိုတော့ကျွန်တော်ခုန metaphor ရဲ့ဘာလေး definition လေးရှိရဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့အဲ့မှာသူကဘယ်လိုအဖြေရဆိုတော့ဖြစ်မလဲဆိုတော့the sea, right? The sea is the character of the sea is compared to the character of the hungry dog. I don't know. I don't know. Metaphor. Don't worry, it's gonna go out again. Like it's supposed to be gone out at 1, but it has gone out starting from 12:30. It's too hot here, so I need to run the aircon. So the answer for the question A may be like
The point in test 3 is the same metaphor. Yes, this one is the whole thing is a metaphor expression, right? Because the C is compared to the hungry dog. So we can answer this question like, can you explain what this means? So it means that the C, right? The characteristics of the C is compared to the characteristics of a hungry dog. So have you got the answers? Teacher, for which number? This number 8 question. So it has 2 questions, right? So can you explain what this means? So this means that the characteristics of a C is compared to the characteristics of the hungry dog. The characteristics of a C is compared to the characteristics of the hungry dog. Got it? Did you tell your answer? Yes, that is the answer. That's why I'm repeating like 3 times, like 1,000 times. I don't know it was the answer, like you were only no, I'm answering I give the answer in case you guys can answer, because there's a very possible one, right? You have to encounter. That is why I'm giving the answer. For the second point, you have to do it by yourself. Really? Can you like type it in the chat box? I don't know what I'll type here. I will type Thank here. Thank you, Dom. Okay. Okay, hungry. What happened to hungry? H-U-N-G-R. Okay, can you see now? Yes, teacher. Yes, Thank you, teacher. I told you learning literature is really fun, right? Very fun. Really very fun, teacher. Really fun. I don't know which part, but really, really fun. ဒီစက်ရှောက်ပြောတာဒီစက်ရှောက်ပြောတော့ဟိုလူနောင်းမယ်စကားလေးပါဆိုရှောက်ပြောတကယ်တော့ literature စိတ်ဝင်စားလို့ကောင်းနေပြီလားစိတ်ဝင်စားလို့လည်းကောင်းနေပြီးတော့ထပ်ပြောပြကောင်းတယ်ဒါပထမအပုံမို့လို့နော်။နောက်ပိုင်းကျလို့ရှိရင်အဲ့ device တွေရှာကိုပြောပြရင်အလော်ရေးမလုပ်ခင်ဘူးနော်။ It's quite interesting နော်။ So language နဲ့မတူ literature စိတ်ဝင်စားရကောင်းတယ်။ဒါကပြောင်းမို့လို့နောက် short story ပါဆိုအရင်စိတ်ဝင်စားရကောင်းတယ် short story ပါဆိုနော်။အားကောင်မလို့ခေါင်းနဲ့တခြားရောဖုတ်ခါလာတော့ခေါင်းကြီးကပြုတ်ထွက်အောင်ပဲမယ်နေဟိုတကယ်ဟိုအဲ့ဒါလေစိတ်ဝင်စားတဲ့လူပိုင်တော့စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းမှာပေါ့ဘာလို့စိတ်ဝင်စားလဲမေးကြည့်ပါလားဟဲအဲ့လိုကြီးလားဟဲ့ငါအဲ့လိုမျိုးရောပက်လက်လန်အောင်မပြောပါနဲ့တရားမှစိတ်ဝင်စားဆိုတော့ငါမှဘယ်လိုသင်ရမအောင်လို့ခါရနော်ရှင်းရတယ် teacher, I have like 10% of interest, teacher. Okay, 10% ဆိုရင်တင်နေပြီเนาะ 10% ဆိုရင်တစ်ဖြည်းဖြည်း percentage တိုးသွားဖို့အာမခံတယ်ဟုတ်ပြီเนาะ I think it will decrease, not increase. 0 မဟုတ်ရင်တင်နေတယ်ဟုတ်ပြီเนาะ 10%, 15, 20เนาะ It is quite interesting အကောင်းပြောတာချက်အကောင်းပြောတာနော်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်ဖတ်တာလေစာဖတ်ရတာလေအဲ့တော့ဒါပေမဲ့ literature တစ်ခုကဘာပိုင်ဖို့လိုလဲဆိုတော့ language ပိုင်နိုင်ဖို့လိုတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြန်ရေးလို့ရှိရင် language ပိုင်နိုင်တော့မှကျွန်တော်ပြန်ရေးလို့ရမှာဆိုတော့ဒီ paraphrase ပြန်လုပ်တဲ့အခါကျတော့ရှင် own language နဲ့ပြန်သွားအောင်မှာဆိုတော့ကို0အရှိက8မှာသင်ထားတဲ့ grammar တွေပြန်ကြည့်ဖို့လိုတယ်ကိုကလည်းကို sentence တစ်ခုကိုကောင်းကောင်းရေးတတ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ literature language နဲ့အမြဲတမ်းချိန်နေတာပဲနော်ကျွန်တော် literature express လုပ်ဖို့ဆိုရင်ကျွန်တော် language ကလုပ်ဖို့လိုပဲနော် Okay အဲ့ဒါဆိုရင်သူကဒုတိယ meaning ကဒုတိယ question လေးထား Do you think that device is successful တဲ့အဲ့တော့ successful ဖြစ်လားမဖြစ်ဘူးလားကျွန်တော်ဖတ်ကြည့်မှရမှာအဲ့တော့ဖတ်ကြည့်ခဲ့လည်းရှိရမဖတ်ကြည့်ခဲ့လည်းရှိရနော်အဲ့တော့ first stanza မှာသူပြောထားတယ်မြန်မာလိုပဲရှင်းလိုက်မယ်နော်ခင်ဗျာလေးနော်အဲ့တော့ The sea is a soft, giant and gray. He rolls on the beach all day with his clutching teeth and shaky jaws.
Hours upon hours, he ignores the rambling, tumbling stone and bones. The giant sea dog mourns, liking his crazy paws. First stanza ဘာကြောင့်ပြောထားလဲ About the sea. သူရဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သူက side ခါတော့ပြောထားတယ်ဟုတ်နော်အရင်ကြီးမှပြီးတော့သူကခွေးကိုမှသူက hungry dog ကိုမှသူက giant dog နဲ့သူက characteristic အဲ့မှာ so မျက်စိရမှာကအရင်ဘိုက်စာနဲ့ခွေးတစ်ကောင်တောင်းကျမ်းနေအောင်မြင်ကြည့်လိုက်ရုံးရင်းဆန်ခတ်ကြီးဟုတ်တော့မလားအတန်တွေလည်းအမျိုးမျိုးတွေပေးနေအဲ့ဒီဟာမျိုးနဲ့ဆိုတော့ဒီပင်လယ်မှာမှဆိုတော့ဒီမှာအခုစက်ပုံထဲမှာပြန်ထားဆိုချင်မိုးရင်းမှာလိုမျိုး line တွေရိုက်ခတ်နေတန်းတန်းနဲ့တင်နေလို့ဟာမျိုးဟုတ်ပြီနော်အဲ့ characteristic နဲ့ဆိုတော့ဘိုက်စာနေလို့ခွေးတစ်ကောင်တောင်းကျမ်းနေအောင်မျက်စိမှာမြင်တယ်ဆိုရင်အဲ့နှစ်ခုတော့ compare လုပ်ပြီးထားအဲ့ giant and great စီမားရယ် great ဆိုတော့ဒီပင်လယ်ကဆိုတော့မုန်တိုင်းတွေထန်နေလို့ရှိရင်အရောင်ကမီးကိုရောင်နေဟုတ်တယ်မလားအကောင်းငင်ကအရောင်နဲ့ထပ်ပြီးတော့လေအဲ့လိုမျိုးအရောင်ဖြစ်နေအောင်ပြောတာ he rose on the beach all day rose on the beach all day ဆိုတာအဲ့လိုနှိမ့်နေတာဆိုတာကျတော့အဲ့လို fly နေလေပင်လယ်ကိုကြိုက်လို့ရှိရင်လေ fly လုံးကြီးအလိမ့်လိုက်လိမ့်လာတော့အဲ့အောင်ပြောချင်တာဆိုတော့ rose on the beach နဲ့သုံးထားတာဟုတ်ပြီနော် now with his clutching teeth and shaky jaw အဲ့တော့ကျတော့ဘိုက်စာနဲ့ခွေးဆိုသူရဲ့သွားကြီးကိုမှန်ဖြီးပြီးတော့တည်ရမှာအတန်တွေပြုတ်မယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဒီ fly ပုတ်လို့ရှိရင်လည်းအတန်ကြီးကြီးလေကြောက်ဆောင်လေးရိုက်ပြီးတော့မှအတန်ကြီးကြီးရဲ့ဟာမျိုးဆိုတော့အဲ့မှာ rambling tumbling stone တောက်ဆောင်မျိုးလည်းရိုက်ခတ်လို့ရှိရင်အတန်လေးကြီးရဲ့ဟုတ်တယ်မအဲ့ဒီရဲ့အတန်ကြီးမုန်တိုင်းတွေကျန်းပြီးတော့အဲ့လိုအတန်ကြီးအဲ့မှာ bones ဆိုတော့ fly ရိုက်လို့ရှိရင်အတန်ကြီးရဲ့လေ bone နဲ့ကြီးရဲ့အတန်ဆိုတာခွေးတဲ့ကောင်က bones အယိုးတောင်းတဲ့အတန်နဲ့ဆိုတာပြန်ရှင်းပြောထားတာပြီးတော့ခွေးရလည်းဆောင်းလို့ရှိရင်အယိုးဆိုပြီးတော့ဝင်နေတယ်မျိုးနဲ့ lacking his greasy paw ရမယ်နော် and second stanza and when the night wind roars and the moon broke in the stormy cloud he bounds to his feet and snap and sniff shaking his wet side over the cliff and holds down and loud so ညဘက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီပင်လယ်ကအတန်ရှိရလေဟုတ်တယ်မလားအတန်အော်နေတဲ့အတန်မျိုးဆိုညဘက်အဲ့ beach မှာအိတ်ကူးရလို့ဆိုသိလိမ့်မယ်အဲ့လိုအတန်မျိုးဆိုတာညဘက်မှာရှိတဲ့ပုံစံဒါက second stanza ဒါနော် first stanza ဆိုတော့ make game မှာတွေ့ရတဲ့ပုံစံမျိုးဆိုတာညဆိုညဘက်လည်းဆိုပင်လယ်နဲ့ငြိမ်နေကွာငြိမ်နေပြောမှအတန်တော့ကြားနေရတယ်သူရဲ့အတန်ဟုတ်နော်အဲ့တော့ အော်တန်လို့ဥတန်လို့မီးတန်လို့အဲ့လိုမျိုးကျအရင်တချို့ဆိုပြန်လဲအော်တန်လေးပါတယ်ဒီလားတင်စားကြီးပြောရရှိရနော်မြန်မာမှာလည်း the best that I met quiet days in May or June မေတို့ဂျွန်တို့မှာကြာတော့ငြိမ်နေတာလို့ one even the grass on the June play no more they are reading tunes အဲ့လိုတန်ကြီးမကြတော့ဘူးနော် with his head between his paws he lies on the sandy shore so quiet he scarcely snores အဲ့လိုမျိုးညာပြီးကြားရဆိုပင်လယ်မှာလေငြိမ်တဲ့အချိန်ပေါ့နော်ပင်လယ်ငြိမ်နေ calm sea ဒါတော့ calm ဖြစ်နေတဲ့အချိန်သူ calm ဖြစ်နေတဲ့အချိန်ကခွေးငြိမ်သွားတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ခေါင်းထဲမှာsorry လက်သေးမှာခေါင်းကြီးဖွက်ပြီးတော့မှအဲ့လိုအိတ်နေတဲ့ပုံစံမျိုးငြိမ်နေတဲ့ပုံစံမျိုးကိုသူငြိမ်နေတယ်လို့ပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ first stanza ကကြတော့ရုံးရင်းဆန်ခတ်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်နဲ့ဟုတ်ပြီနော် line တွေကျန်းပြီးကျန်းနေတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ခွေးတကောင်အစာလို့ရုံးရင်းဆန်ခတ်ဖြစ်နေတဲ့ပုံစံဟုတ်ပြီနော် now second stanza ကကြညမှာဖြစ်တဲ့ပုံစံthat stanza ကကြတော့မေတို့ဂျွန်တို့မှာနှိုင်းနေနေတဲ့ပုံစံကိုသူကခွေးငြိမ်ကြသွားတဲ့ပုံစံနဲ့သူကတင်စားပြီးပြောထားဆိုတော့တဲ့အဲ့တော့ device ဒီလိုမျိုးတင်စားတဲ့ဥစ္စာsuccessful ဖြစ်တယ်လို့ထင်တာကျွန်တော်မျက်စိမှာမြင်လားခွေးတစ်ကောင်နဲ့အဲ့ပင်လေးတစ်ကောင်နဲ့မြင်ပင်လေးတစ်ခုနဲ့မြင်လားပြောတာပင်လေးတစ်ကောင်မှာပြောအဲ့ဖတ်လိုက်တာနဲ့ကွာအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်မျက်စိမှာမြင်လားမြင်တယ်ဆိုရင် it's successful ဖြစ်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်Sure, like if we write it's successful, it is done, right? If we write it is successful, we have to explain, right? Yes. So it is successful. Yeah. It's successful. Successful ဖြစ်တယ်နော်ဖြစ်တယ်လို့ရေးလိုက်ပါတော့ဖြစ်ပါတယ်မျက်စိမှာကျွန်တော်မြင်ရတယ်ဟုတ်ကဲ့မ we can imagine ဖြစ်တယ် and we don't need to describe anymore. ဒါမှခွေးလောက်တော့အတန်မကြေအောင်ဒုံအဲ့လိုမျိုးကြီးကွာလို့အတန်ကြီးလေသူညံပွက်တော့ရိုက်ပြီးတော့မှအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်လေဒီမှာthe line ကျန်တဲ့အချိန်တော့ပင်လယ်ထဲမှာပင်လယ်နားမှာမနေဘူးကွာအဲ့တော့အဲ့လောက်ကြီးတန်ချိန်နဲ့ကျန်တဲ့ရုပ်ရှင်ထဲမှာနေပြီးတော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်များသောအားဖြင့် beach သွားတဲ့အချိန်ကပင်လယ်ငြိမ်ရဲ့အချိန်သွားကြတာများတယ်ဒီမိုးရင်းတွေပါတယ်ထားမသွားတာဘူးနော်ကဲအဲ့ဆိုအဲ့ဒီရမှာအဲ့ဒီနားလဲမှာဟုတ်နားလဲမှာမယ်နားမလည်ပြောတော့ကျွန်တော်နံပါတ်2ကနံပါတ် B ကနံပါတ်ထပ်ရှုံမှာမလို့ဒီထိနားလဲလားနားရပါဒီကြောက်သွားဟုတ်တိုင်းကြောက်သွားတာသတိပဲကြည့်မိလိုက်တယ်မဟုတ်တီရှယ်အခုပြောလိုက်တာနောက်ထပ်ခောက်မှဆိုတော့နည်းနည်းကြောက်သွား
我那咱们讲那么多，那看嘛，表嘛，就哭拿哭啥的嘛，表看表哭拿上来米耶，对对对，我看喏。OK， 哎哟，就大家。အဲ့တော့နံပါတ် A ရဲ့ဖြေရမယ်နော်နံပါတ် A မှာ sustain metaphor ချက်အမှာရှင်းပြထားတဲ့ဟာလဲ check box ထဲမှာရေးပြထားတယ် and it is successful ပေါ့နော်ချက်ကပြလဲရှင်းပြီးသွားပြီဆိုတော့ရမယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင်နံပါတ် A ရဲ့ဖြေနားလည်မယ်နော်ကြပြလဲနားလည်ပြီနော် Okay so we will move to question number B look at the rhyme scheme of the poem Okay အဲ့မှာ rhyme scheme တွေပါလာပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ခုနကပြောသွားတဲ့ဟာကဒီကြပြထဲမှာသုံးထားတဲ့ literary device တွေliterary device လို့ခေါ်တယ်ဥစားဟုတ်ပြီနော်အဲ့ personification တို့ metaphor metonymy တို့က literary device စာထဲမှာရေးထားတဲ့ literary devices တွေလို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီမှာနံပါတ် B မှာပြောထားတဲ့ rhyme scheme တို့နောက်ပြီးကြတော့ repeated vocabulary အဲ့မှာ alliteration assonance consonance repetition အဲ့ဒါတွေကကြောင့် sound device တွေလို့ခေါ်တယ်poetic device မှာ literary device နဲ့ sound device နဲ့ပြန်꿰သေးတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ခုနပြောသွားတဲ့ metaphor personification တို့ hyperbole တို့အဲ့ဒါအကုန်လုံးကြီးကျွန်တော်ပါတယ် literary devices တွေဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အခုဒီကျွန်တော်ပြောမယ် alliteration assonance consonance repetition rhyme scheme အဲ့ဒါအကုန်လုံးကကျွန်တော် sound device တွေဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါ sound ကိုအလေးပေးရကြည့်အောင်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အရင်ဆုံးဟောပြောလိုက်မယ်နော်rhyme scheme ကိုပြောလိုက်နော်ကျွန်တော်သိချင်လို့ဆိုတော့ rhyme scheme ဆိုတာကျွန်တော် rhyme ဆိုတာပြောမယ်မနေ့ကတော့နည်းနည်းတော့ပြောလိုက်တယ် rhyming words တဲ့တစ်ချက်နေမှာလဲကာယံတပေဆိုတာရှိတယ်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့ rhyme ဆိုတာကာယံတပေကိုပြောတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီကပြာမှာကာယံရှိလားရှိရလို့ထင်လားအဲ့တော့ dot အဲ့တော့ gray နဲ့ day နဲ့ဟုတ်နော်ကာယံကြီးရနော် jaws နဲ့ nose နဲ့ကာယံကြီးရနော် stone နဲ့ bones နဲ့ moans နဲ့ကာယံကြီးရတွေ့လား now pause ကြတော့ jaws နဲ့သွားကာယံကြီးမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော် rhyme scheme လို့ခေါ်တာအဲ့တော့ကျွန်တော် rhyme scheme ကိုဘယ်လိုသတ်မှတ်မလဲဆိုတော့ဆက်စအချင်းတွေ့ရစလုံးကြီး A စာရေးရနည်းနည်းလေးတော့ခက်ခဲမယ်ကွယ် A အဲ့တော့ A လို့ခက်ပေးပါနော် A ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဆက်စအချင်းတွေ့တဲ့ rhyme word ဆိုတော့ ABCD နဲ့ပဲသွားမှာဟုတ်ပြီနော် ABCD EFG နဲ့ပဲသွားမှာလွယ်လွယ်လေးပဲမှတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့ဆက်စချင်းတွေ့ရဲ့နောက်ဆုံးစလုံး dot ဟုတ်ပြီနော် dot ဆိုရင် A အဲ့တော့အဲ့ dot ဒီအနောက်မှာအကယ်၍ dot နဲ့ကာယံကြီးရဲ့စလုံးထပ်တွေ့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် A အဲ့တော့ကျွန်တော် rhyme word A လို့ယူထားတာ dog ဆိုတဲ့ sound ဟုတ်ပြီနော် dog ဆိုတဲ့ sound နဲ့အောက်မှာ gray အဲ့တော့ dog နဲ့ sound နဲ့ကျွန်တော်sorry dog နဲ့ gray နဲ့ကကာယံကြီးလားမညီရင်သူက another rhyme word B လို့သတ်မှတ်မယ်ကျွန်တော်တို့ sorry for the handwriting နော်ကျွန်တော်နည်းနည်း handwriting နည်းနည်းဆက်တယ်အဲ့တော့ဖတ်လို့ရရမလားရပါတယ် A နဲ့ B နဲ့ရတော့ထင်တယ် yes A နဲ့ B နဲ့အဲ့တော့ dot ဆက်စချင်းတွေ့ရဲ့ was the dot A gray ဒီ B ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ gray နဲ့နောက်တစ်လုံးကျွန်တော်ထပ်တွေ့တာ day gray နဲ့ day နဲ့ကာယံကြီးလားရေးတယ် yeah အဲ့တော့ gray ဆိုတဲ့ sound နဲ့ day ဆိုတဲ့ sound နဲ့ကျွန်တော်အတူတူပဲဟုတ်တယ်နော်တူတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကို B ပဲပြန်ယူမယ်ဟောဆိုအတန်တူလို့ B အတန်နဲ့တူလို့ B လိုပဲယူတာနော်အဲ့တော့ A B B ရပြီ jaws ဒီကျတော့ dog နဲ့တူလား gray နဲ့တူလား တစ်ခုနဲ့မှမတူ C လို့ရေးလိုက် တစ်ခုနဲ့မှမတူ okay တစ်ခုနဲ့မှမတူရင်ကျွန်တော်အဲ့ကောင်ကိုအစ် rhyming words အစ် C လို့သတ်မှတ်မယ်နားမယ်နော် okay အဲ့တော့နောက်တစ်လုံးဆက်ကြည့်တော့ nose အဲ့ nose ဒီ jaw နဲ့တူလား D နဲ့တူလား dog နဲ့တူလား jaw နဲ့ okay အဲ့ဆိုရင်ဒီကောင်ဒီ A ဖြစ်မလား B ဖြစ်မလား C ဖြစ်မလား C okay နားမယ်နော်အဲ့တော့နောက်တစ်လုံးကိုကျွန်တော် stone okay stone ဒီကျွန်တော်ပေါ်က jaws day dog ဘယ်ကောင်နဲ့တူလဲ nothing ခုနက ဘယ်သူနဲ့မှမပြောကျွန်တော် rhyme အသစ် rhyming word အသစ်ဒီလို့သတ်မှတ်မယ်ကျွန်တော်တို့ဟုတ်ပြီနော်လဲပါတယ်နော်အဲ့တော့ now bones အဲ့တော့ bones ဒီ stone နဲ့တူလား jaws နဲ့တူလား day နဲ့တူလား dog နဲ့တူလား stones yes stone နဲ့ bones နဲ့အဲ့တော့သူဒီ D နဲ့ညီတာဖြစ်တဲ့သူဒီဘာဖြစ်မလဲ D
stone bones mons သူနဲ့တူမလား D yes D နဲ့ပြန်တူမယ်D ရတမျိုးဖြစ်နေ D เนาะဒီဥစား pause ဒီဘယ်သူနဲ့တူမလဲပေါ့ ABCD တွေက C နဲ့တူ C နဲ့တူတယ်အဲ့တော့ကျတို့ရဲ့ first stanza က rhyming words တွေက ABB CC DDDC အဲ့တော့ first stanza ရဲ့ rhyming ဒီ the rhyming scheme သူ့ရဲ့ rhyme scheme ဒီပါလဲဆိုတော့ ABB CC DDDC အဲ့ဒါသူရဲ့ first stanza ရဲ့ rhyme scheme ပဲရမှာ ဟုတ်ရပါမယ် Okay အဲ့တော့နောက်ထပ်ကျတော့ second stanza ကိုထပ်ဆင်းရင် rowers တွေကျတော့အပေါ်ကဘယ်လုံးနဲ့တူလဲ C နဲ့တူ Pause rose. jaws Yeah. roars jaws nose roars Okay အဲ့တော့ကျတော့ဘာလို့ပြန်တက်မှာမလဲ C next word cloud တွေကျတော့အပေါ်မှာသူနဲ့စလုံးချီလား မရှိဘူးထင်တယ် clouds မရှိရင်ကျတော့အစ်စ်ဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုရင် E yes So how about snip? Snip. Is there any word that have a similar sound with snip? No No, so in? F Yes. Clip. F Clip. F Clip, snip, so F. F How about loud? E Loud, cloud, so it's E. June. D Stone bones, June. No, it isn't. No. I think a new one. It's a new one. So E, F, G F, G. E. Yes. It's quite difficult to write G. Sure, your handwriting reminds me of my sisters. Huh? My sisters when she started writing ABCD. Wait, I told why are I'm you? a left-handed person, and I even have to use the mouse. Yes, to teacher. I know, write. like it's the best thing. Right, you can write with right hand. Even we can read it. At least we can read it. Don't worry. So yeah, you can read it, so that is okay. How about June? G. It's G, yeah, right? Yeah. D G. Okay. And June. G. E Okay. It's quite difficult to write G, and G is repeating like 3 times. Oh my god. Paul. C. B D Paul. C. C, right? And short. U1 I think it also C. C. Oh, yeah. it's also C. Is C here, yes. For short snores. C Snores also C. So this is the rhyme scheme of the poem. အဲ့တော့ကျွန်တော်ကလေ regular rhyme scheme ရှိလားဒီ poem မှာလို့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှင် regular ဖြစ်လားသူရဲ့ rhyme scheme က regular ဖြစ်လားဒါမှမဟုတ်ပြောက်တော့ဖြစ်နေလားသူရဲ့ rhyme scheme ကဒီမှာ ရောက်တော့ A B B C D D D C
C E F F E G G G C C C ဆိုတော့နည်းနည်းဖြောက်တော့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကျတော့သူ့မှာ regular rhyme scheme ရှိလားဆိုရင် it doesn't have a regular rhyme scheme ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ rhyme scheme တော့ရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော် rhyming တော့ဖြစ်တယ် rhyme scheme တော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့သူ့မှာ regular rhyme scheme မရှိဘူးလို့ပြောလို့ရတယ်နော်ကျတော့ regular rhyme scheme နောက်ပိုင်းကျရင်သင်ရလိမ့်မယ်ထားတော့ကြာတစ်ပုဒ်မှာA B B A A B B A C D E C D E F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  ဆိုတော့အဲ့လို rhyme scheme ရှိရင်ဘယ်လိုပဲကြမျိုးစားထဲမှာပါတယ်အဲ့လိုမျိုးတွေနောက်ပိုင်းမှာပါလာလိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့ကိုကအဲ့ rhyme scheme ကိုနည်းနည်းလေးတက်ထားပြရတော့ဒီမှာပါမပါလို့ရှင်မသိဘူးเนาะဒီ sound တော့ရှင်မဖတ်ဘူးဆိုတော့နော်အဲ့တော့ပါမှာပဲတင်လို့ပါလို့ရှင်မသိဘူးပါလို့ရှင်နည်းနည်းအာရုံနောက်ပဲเนาะအားကြောင့်မဲ့လားကျန်ကြလို့ရှင်လက်ထွေးစာကြီးကိုတအားကြောက်အောင်လို့ဆိုအဲ့တော့ဒီ rhyme scheme ကြီးတာရှင်းမလားနဲ့အဲ့တော့ကိုကတစ်ခုတော့ရှိရယ်အတန်အတွက်ကိုမမှန်ကန်ထွက်ပေးရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အတန်အတွက်ကိုမမှန်ကန်ထွက်တော့မှဆိုတော့ဒီဟာကနမစတစ်ခုလေးချော်ရနဲ့အောက်ကတော့ချော်မှာမှာဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့အတန်အတွက်ကိုမှန်ကန်ထွက်ပေးရမယ်အဲ့တော့အတန်အတွက်ကမသိတာခိုင်တော့ဆိုတော့ sound ကို pronunciation ဖွင့်လိုက်တာမှသူ stone နဲ့ထားပါဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် bone နဲ့ mons နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မတူဆိုတော့တိတ်မသိဘူးကွာတိတ်မသိလို့နားထောင်လိုက်တယ် dictionary ထဲမှာအတန်နဲ့နားထောင်လိုက်တယ်ဆိုရင်မသိကြဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဟိုတစ်ခါတစ်ခါမေးဘူးလေတချင်အဲ့ဒါကြီးကဘယ်မှာသုံးရမှာလဲဆိုပြီးတော့လေတစ်ခါဟိုဟာလေ phonetic လေ phonetic script မှာတော့ပြန်ကြည့်လို့ရတယ် phonetic script တူတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့နှကောင်ကျွန်တော်ပန်တူတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါ phonetic script ကအတိအကျဆုံးပဲအဲ့လိုရှင်းနေကြတော့နော် okay အဲ့ဆိုရင်ရမလားမသိဘူးရှင်ဒီဟာဟုတ်တယ်ရတော့မယ်ရမယ်နော်အဲ့တော့ look at the rhyme scheme of the poem rhyme scheme ကိုကြည့်လို့ပဲပြောတာ rhyme scheme ရေးပြလို့ပြောတာတစ်ခါရေးပြလိုက်တယ်နော် rhyme scheme ဒီဥစ္စာပဲဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့မိခွန်းထဲမှာသူ့ရဲ့ rhyme scheme ကဘာလဲလို့မေးတာမဟုတ်တဲ့အတွက်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ rhyme scheme ကြီးကတော့ ABB ပထမပိုက်မှာတော့ ABB CCCC ပါလို့ပြောဖြည့်ကြမလို့ဟုတ်ပြီနော်သူကဒီတိုင်းပဲကြည့်ပါလို့ပြောရတယ်ကျွန်တော်တိုင်းပဲကြည့်လိုက်မယ် okay ကြည့်လိုက်တော့သူ့မှာဒီလိုရှိတယ်ဒါပဲနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာ तू ကထပ်ပြီးတော့ तू ပြောထားတာကဘာလဲဆိုတော့ look at the use of the repeated vocabulary repeated vocabulary ဆက်ကြည့်ပါတဲ့အဲ့မှာ repeated vocabulary တွေ့လားဆရာတို့ pause bones တွေ့လား bones ဆိုတော့ the repeated သုံးထားတာဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါ repeated vocabulary ပေါ့အဲ့ဒီမှာ तू ကဘာကိုထပ်ပြောလဲဆိုတော့ alliteration assonance consonance ဒီနော် alliteration assonance consonance ကကျွန်တော်ပြောလို့မျိုးပဲအဲ့ဒါကိုဆိုတော့ forwarded sound device လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါရပါလဲဆိုတော့ there is another definition of forwarded devices မှာ so this is rhyme no rhyme is what that ends with the same sound so that is rhyme so rhyme scheme is the pattern of the rhyme scheme in a stanza in a poem so an example of rhyme scheme is ABAB so that is ABABCDC so these are the rhyme scheme of a poem. Okay, so that we have to read is alliteration, right? Alliteration, assonance, and consonants, right? This one. 19, 20, and 21. The alliteration, what does the alliteration mean? Deliberate repetitions of initial consonant sound. Alliteration means the repetitions of the initial consonant sounds. So that is the meaning of alliteration. For example, like build, you are, that's the B sound, right? B consonant B sound is repeated. So that is alliteration. Got it? The alliteration ဆိုတာ consonant sound တွေဟုတ်ပြီနော် consonant sound ဆိုတော့ဟို English မှာကျွန်တော် consonant နဲ့ပါပေါ့ဟုတ်တယ်နော် B နဲ့တော့နှစ်ခုရှိတာ B တန်တွေထပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကောင်ဆိုတော့ consonant sound တွေထပ်တယ်ဆိုရင် alliteration လို့ခေါ်တယ်ပြီးတော့ तू ကအစစလုံးမှာပြရမယ်ဒီမှာဆို B sound တွေ B နဲ့စတာ၃လုံးတစ်ကြောင်းနဲ့ B နဲ့စတာ၃လုံးရှိရဆိုရင်ကျွန်တော် B sound alliteration ရှိရလို့ပြောတယ်ကြားမလားအဲ့ဒီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ consonant sound တွေ repeated ဖြစ်တယ် consonant sound မှာ initial words ပဲသူကဒီမှာ initial လို့ပြောထားပြီးသားဟုတ်ပြီနော်အစစလုံးတွေ repeat ဖြစ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော် alliteration လို့ခေါ်ရဲဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့အပြာမှာ alliteration ရှိလား sorry it's not the page ရှိလားရှိရပါဒီမှာနော် B bones so there is an alliteration ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း H တန်နေ hold and holers, long and loud. So these are L sound, right? Like quiet, so Q. So these are also consonants, right? And for example, like kids, cats, kids. So H sound, right? So they are also consonants.
အဲ့ဒါဆိုconsonant လို့ခေါ်တော့ initial consonant sound တွေ repeated ဖြစ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော် alliteration လို့ခေါ်တယ်။ကြားမယ်နော်။အဲ့တော့ချက်ခုခင်းအောင်နေလိုက်တာအကုန်လုံးက alliteration နော်ခင်းအောင်နေတားလိုက်တာကျတော့ alliteration Okay, assonance. Yeah, and snip. Huh? S and U up, snap and snip. သိဘာပြောရတာလဲ S and U up, snap and snip or adapt. Yes, S, right? S sound. Sorry. အရင်ပြောင်းလိုက်ပြီဆိုတော့ကွာလွယ်မလိုက်တာနော်။ခဏဒီအထိုက်တဲ့အရင်လေးချက်အောင်ပါဆို Okay, next နောက်တစ်ခုကကြာတော့ပါလဲ assonance. Assonance ကကြာတော့ပါလဲ။သူက identical or similar vowel sound. Vowel sound တွေ repeated ဖြစ်တာကိုပြော assonance ကကြာ။အဲ့တော့ခုန alliteration ကကြာတော့ initial consonant sound တွေ repeated ဖြစ်တာ။ assonance ကကြာတော့ကျွန်တော် vowel sound မဆို threat တို့ that တို့အဲ့တော့ threat s sound တွေပါတယ်ဒီမှာ s အဲ့လို repeated ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် assonance sound လို့ခေါ်တယ်။နော် vowel sound similar vowel sound တွေ repeated ဖြစ်တယ်ဆိုရှင်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် s sound ပါတယ်ကျွန်တော် s threat တို့ that တို့ကျွန်တော် phonetic script မှာသွားကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်စလုံးလုံးမှာဒီသင်္ကေတလေးပါလိမ့်မယ် s sound လေးဒီလိုလေးပါလိမ့်မယ်နော်အဲ့ဒါ repeated ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် assonance လို့ခေါ်တယ်ဒီနောက်ကျွန်တော်ကြပြမှာ assonance ရှိလား assonance ဟုတ်ရှိပါတယ်ဝါ ရှိတယ်နော်အဲ့တော့ချက် example ပြရမယ်ဆိုရင်ဒီမှာ you တန်ပါတယ်တွေ့လား grumbling tumbling so you တန်ပါတယ်အဲ့တော့ you တန်ဆိုတော့အဲ့မှာ vowel sound လေး repeated ဖြစ်တယ်တွေ့လားအဲ့လိုဟာမျိုးပြောတာအဲ့လိုဟာမျိုးကိုဒီချက်တို့ကအဲ့ဒါကို assonance လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ပြာလေးနဲ့တားထားတာကကျွန်တော် assonance Okay, next နောက်တစ်ခုက consonant. Consonant ကကြတော့ repetition of consonant sound. Repetition of consonant sound ဆိုတော့ခုနအစစလုံးမဟုတ်ဘဲနဲ့အဆုံးမှာ repeated ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့ဒါကို consonant လို့ခေါ်တယ်။ဟုတ်ပြီနော် consonant ကကြတော့အစဖြစ်ကြမလို့အလဲမှာပါနိုင်တယ်အနောက်မှာပါနိုင်မှာဆိုတော့ k တန်နေအနောက်မှာ k တန်နေပိတ်ထားရတယ်လား။အဲ့တော့ k တွေသူက repeated ဖြစ်တယ်လား။အဲ့လိုမျိုး repeated ဖြစ်တာကိုကျွန်တော် consonant လို့ခေါ်တယ်။နားမလားရှင် ဟုတ်တည်ဒါပြောမယ်ဆိုရင်ဒီတစ်ခုလုံးကအစအလယ်အနောက်လို့ပေါ့အစအလယ်ရောဖြစ်တယ်ဘုံတည်ပြောနေရတယ်ကအစကစကလုံးတူတာလို့အလယ်ကတူတယ်ဟုတ်တယ်အစကစကလုံးတူတာက alliteration လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့အနောက်နဲ့အလယ်နဲ့တူတာက consonant လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီဒါမပုံတဲ့ချက်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဟိုလေပါလေ definition တွေစုထားတဲ့ဟာကို PDF နဲ့ပြန်ပို့ပေးမယ်နော်ဟုတ်ကဲ့Okay, as in Charlie Marshall in C line, but then like F sound, snap and snip, F sound. And like T sound, quiet, quiet. Teacher အစိမ်းနဲ့လောက်တာပါလေ consonant ဟမ်စိမ်းလေးနဲ့လောက်ဘာကြီးအစိမ်းရောင်လေးနဲ့လောက်တာစိမ်းရောင်လေးနဲ့ဟာဒီမှာ consonant စိမ်းရောင်လေးနဲ့ consonant ခင်းရောင်လေးနဲ့ alliteration နဲ့ rhyming words ဟုတ်ပြီနော် rhyming words နဲ့ alliteration တခင်းအောင်တာဟာလေအပြာလေးက assonance အစိမ်းလေးက consonant အဲ့တော့ဟိုဖြစ်ရင်ဓာတ်ပုံလေးထားလိုက်ပါနော်
ဒီထိဒီဝိုင်းပေါ့နော်အဲ့တော့ effect of repetition ချက်ပြီးမှပြောမယ်နော် effect of repetition တော့ဒီထိ consonant ချက်ထိရမှာ ဟုတ်ရပါမယ် ဟုတ်ဒီချက်အပေါ်လေးနည်းနည်းသိ ဟုတ်ကဲ့ Sure, we're stopping here today. of course ဒီတော့အများကြီးလည်းမရောက်နိုင်နော်ဒီတရားတစ်ပုံးနဲ့နိုင်တနိုင်ပဲပုံသွားတယ်ဒါနောက်တစ်ခုတော့ပြောမယ်ခဏအဲ့တော့ okay အဲ့တော့တစ်ချက်အင်္ဂါတော့ပေးလိုက်မှာပေါ့မသိဘူးပေါ့အဲ့တော့ဒီဟာလေးဖြေခဲ့ပြီကြောက် what is the effect of the repetition repeat ဖြစ်သွားတယ် repeat ဖြစ်တိုင်း effect ကပါလဲဆိုတော့စဉ်းစားလို့ရပြီဟုတ်ပြီနော်နောက်ပြီးကြတော့ နံပါတ် C လေးအင်္ဂါပေးလို့ရသေးတယ်Now think of another substrate metaphor for the sea အဲ့တော့ကဗျာထဲမှာကျတော့ hungry dog နဲ့တော့ compare လုပ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အဲ့တော့တန်တဲ့ metaphor စဉ်းစားလို့ရအောင်လားစဉ်းစားလို့ရတော့ခြိုက်ရေးခိုင်းတာအဲ့တော့ for example the sea is a magnet ခြိုက်တဲ့ကျတော့ sea ကိုလည်းကျတော့ magnet အနေနဲ့သုံးတာမျိုးလည်းရှိရဲဆိုတော့ make notes to show the different ways in which your metaphor is an appropriate comparison and share your idea with the class အဲ့တော့အများကြီးစဉ်းစားခိုင်းတစ်ခုဆိုရပြီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ metaphor တစ်ခုအဲ့တော့ sea နဲ့ compare လုပ်လို့ရတဲ့တစ်ခုကိုစဉ်းစားရမယ်ပြီးတော့ဘာဖြစ်လို့ compare လုပ်တာလဲဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပြောထားပြီးသား characteristics of a hungry dog နဲ့ဟုတ်ပြီနော်အရင်စာလောင်ရဲ့ခွေးတဲ့ကောင်နဲ့အရင်တန်းနေတဲ့ပြင်လယ်နဲ့ကိုသူက compare လုပ်ထားတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့သူမှာ characteristics တွေတူတာရှိရယ်စူညံပေါ်လို့ရိုက်နေတာတွေအတန်တွေတူတာတွေအဲ့ဒါတူတဲ့အတွက်ကြောင့်သူက compare လုပ်ထားပြီးသားဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုမျိုး reason လေးပါရမယ်နောက်ပြီးတော့ metaphor စဉ်းစားခဲ့ရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့နှစ်ခုလေးအင်္ဂါပေးချင်ပါတယ်ရောင်းလောင်းကြည့်ရှင်Aga, oh my god. Okay, so is there any question? So you have the homework, okay? You have the homework. Okay, so that's all for today. So if you have questions about the boarded devices, you can ask me on Friday, okay? Yes teacher ထင်ရတာ So that's all for today. Bye bye for today. Okay, teacher. Bye Thank you. teacher Bye teacher Bye, share. Bye. Bye Okay, bye. thank you. See you next week. See you on Friday. Not next week. See you Friday. See you on Friday.